Erbyn heddiw, mae tuedd i feddwl bod rhyddfrydiaeth a democratiaeth yn mynd law yn llaw gyda'i gilydd. Ond mae pwyslais rhyddfrydiaeth ar les yr unigolyn yn golygu bod y berthynas rhwng yr eideoleg a democratiaeth ddim wastad wedi bod yn un hawdd. Yn ei hanfod, mae democratiaeth yn golygu rheolaeth gan y bobl. Ac erbyn heddiw, mae'r egwyddor y dyle pobl gyffredin fedru lliwio a siapio'r gyfundrefn wleidyddol sy'n dylanwadu ar ei bywyd bob dydd wedi ennill cefnogaeth eang ar draws y sbectrwm gwleidyddol, gan gynnwys ymhlith rhyddfrydwyr. Fodd bynnag yn ystod hanner cynta'r bedwaredd ganrif ar 15, roedd nifer o rhyddfrydwyr yn amheus iawn o'r syniadau democrataidd newydd oedd yn prysur ennill tir. Y farn ymhlith meddylwyr rhyddfrydol fel y Ffrancwr Alexis de Tocqueville oedd y gallai democrataeth wrth daro gyda phwyslais traddodiadol rhyddfrydiaeth ar les yr unigolyn. Deillio hyn o'r ffaith fod democratiaeth yn ei hanfod yn drefn sy'n dadlau dylid dilyn barn y mwyafrif. O ganlyniad, os oes yna anghydweld yn codi o fewn cymdeithas ynglyn â rhyw fater penodol, y dull democrataidd o ymateb i hynny yw i ofyn am farn y bobl a wedyn dilyn yr opsiwn sy'n cael ei ffafrio gan y mwyafrif. Ond, does dim rheidrwydd y bydd y mwyafrif wastad yn ffafrio'r opsiwn mwyaf rhyddfrydol. O ganlyniad, pryder meddylwyr fel de Tocqueville oedd y gallai hyn arwain at sefyllfa lle fod rhyddid unigolion neu hawliau grwpiau lleiafrifol yn cael ei sathru o dan orthrwm y mwyafrif democrataidd. Erbyn diwedd y bedwaredd ganrif ar 15 a dachrau'r 18fed ganrif, fe oedd y farn ymhlith rhyddfrydwyr ynglyn â democratiaeth wedi symud i gyfeiriad llawer mwy cadarnhaol. Eto i gyd, wrth i hyn ddigwydd, mae'n bwysig bod ni'n deall mae ffurf rhyddfrydol benodol ar ddemocratiaeth a ddaeth i gael ei harddel gan y mwyafrif o feddylwyr rhyddfrydol. Mae cyfundrefnau rhyddfrydol democrataidd yn rhai sy'n cyfuno cred democrataidd yn rheolaeth y bobl, gyda'r gred rhyddfrydol mewn llywodraethau cyfyngedig. Ymhlith rhai o brif nodweddion cyfundrefnau fel hyn wedyn, mae ar y naill llaw y disgwyliad bod llywodraethau'n ennill grym ar sail etholiadau cyson, lle mae'r hawl i bleidleisio wedi estyn yn eang ar draws cymdeithas. Ond ar y llaw arall hefyd, cred y dyle grym y llywodraeth na gael ei gyfyngu i rai meysydd penodol, a bod y meysydd na wedi amlinellu fel arfer mewn cyfansoddiad ffurfiol, sydd ymhlith pethau eraill yn amlinellu cyfres o hawliau neu ryddfreiniau sylfaenol na ddyle'r llywodraeth ymyrryd â hwy. O ganlyniad, mae cyfundrefnau rhyddfrydol democrataidd yn rhai lle mae barn y mwyafrif yn cario pwys mawr, ond eto i gyd yn rhai lle nad yw barn y mwyafrif yn cario'r dydd bob tro. Er enghraifft, mewn cyfundrefnau fel hyn, pe bai gynnon ni sefyllfa lle bod yna gefnogaeth ymhlith y mwyafrif i'r syniad o sefydlu un crefydd swyddogol ar draws y gymdeithas, fe allan ni ddisgwyl fod yna rai darpariaethau neu mesurau mewn lle sy'n gwneud i'n amhosib i'r llywodraeth wneud hynny hyd yn oed pe bai na gefnogaeth fwyafrifol i'r syniad. A byddai'r darpariaethau yma yn gwarantu rhyddid cydwybod i bawb o fewn cymdeithas.